Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт, библиотека үлэһиттэрэ, ветераннара! Эһигини барыгытын бу Сунтаардааҕы волостной библиотека 100 сыла туолбутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Районнай библиотека оҕону кытары үлэлиир салаатыгар алта специалист үлэлиир. Ол курдук культура туйгуннара, үлэ ветераннара, библиографтарынан Павлова Римма Николаевна уонна Иванова Светлана Дмитриевна. Библиотекардарынан Спирова Марфа Егоровна, Тимофеева Лия Афанасьевна. Методиһынан Никифорова Мария Ивановна, сэбиэдиссэйинэн Кривошапкина Дария Алексеевна. Оҕо библиотекатын үлэһиттэрэ суруйааччылар юбилейдэригэр, бэлиэ күннэргэ араас хайысханнан беседэлэри, библиотечнай уроктары, кэмпириэнсийэлэри, конкурстары, викториналары ыыталлар. Библиотека араас бырайыактардаах, ол курдук, төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах сылын аайы радионан дьыктаан ыытыллар. Оҕо көмүскэлин күнүгэр уонна Билии күнүгэр библиотека под зонтом диэн тэрээһин ыытыллар. Аҕа дойду сэриитигэр сырдык тыыннарын биэрбит буойуттары чиэстээн, Кыайыы поэзиятын мүнүүтэтэ бырайыак быйыл алтыс сылын үлэлиир. Политехническай лицей английскай тыл кафедратын учууталларын кытта «Мире сказок» диэн Сунтаар улууһун орто бөлөх кылаас үөрэнээччилэригэр аналлаах английскай тылынан хоһоон ааҕыы күрэҕэ хас сылын буолар. Библиотека иһинэн араас кулууптар үлэлииллэр. Ол курдук эдэр ийэлэр кулууптара Кривошапкина Дария Алексеевна салайааччылаах, Павлова Римма Николаевна салайааччылаах «Библиознайка» диэн кулууп, «Кукла плюс книга» Иванова Светлана Дмитриевна салайааччылаах, кинигэ эйгэтэ Никифорова Мария Ивановна салайааччылаах, Спирова Марфа Егоровна салайааччылаах Татыйык литературнай түмсүү, Куйаар ситим нөҥүө «Читаем и играем», Тимофеева Лия Афанасьевна салайааччылаах кулууптар ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону кытары биһиги ыкса общественнай тэрилтэлэри, оскуолалары, оҕо уһуйаанын кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Күндү ааҕааччыларбытыгар, коллегаларбытыгар, ветераннарбытыгар олох бары өттүттэн ситиһиилэри баҕарабыт.